Ҫулсерен пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре Наци гвардийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак тытӑмӑн Чӑваш Енри ӗҫченӗсене саламларӗ. Наци гвардине 2016-мӗш ҫулта ака уйӑхӗнче йӗркелесе янӑ. Унӑн тивӗҫӗ анлӑ. Полиципе пӗрле обществӑри йӗркелӗхе тытса тӑма хутшӑнаҫҫӗ, терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешеҫҫӗ, патшалӑхӑн пӗлтерӗшлӗ ҫурчӗсене сыхлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршывра йӗрке тытса тӑма ҫӑмӑл мар, эсир хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекенсенчен пӗри, терӗ. Уявра хастарсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ.